Abalishumi abantu abasweleke kwindlela zasentshona Koloni ukusukela ngoLwesihlanu. Amagosa ezendlela aphinde abongoza abaqhubi ukuba babeke ukhuseleko lwabo ngaphambili. Okukuza ngelixa apho kumanxada-nxada kulo lonke eli abantu beqalile ngeziyunguma zeholide zehlobo. Kumanxada-nxada abantu bajongise imibombo emakhaya. Le renki yeeteksi nebhasi yeyona inkulu apha eKapa. Uninzi lwabantu lukhwelela apha, uninzi lwabo besingise eMpuma Koloni ukusukela ngoLwesihlanu. Abaqhubi bathi bayilungele indlela. Ndiqhuba ngokunonopheleyo, ndizama ukhuseleko kakhulu endleleni. Abantu ndiyabaxelela bafaka ama-safety belt, andiseli, xa ndidiniwe ndiyaphumla. Cela amabhanti niwafake oodrayiva, ningafakeli nina ukuba nibaleka amatrafiki. Niwafakele uba nikhusela abahlali ngokupheleleyo umntu wonke. Nabakhweli ke bathi bafuna ukufika emakhaya bekhuselekile. uThixo angasike abe nathi, asikhanyisele and abe nabo oodrayiva bethu baqhube kakuhle. Ingxelo zithi abantu abathandathu kweli-11 labantu abaswelekileyo ibingabahambi ngenyawo. Ukusukela ngoLwesihlanu amagosa ezendlela athi sele emise imoto ezi-2500 kwavala amazibuko yaye kubanjwe abantu abayi-46 ngokuqhuba bephantsi kwempembelelo. We will do everything in our power to get you off our roads if you're drunk. If you use a cell phone or text messages whilst driving, please, it is not worth the while. Kuphinde kwahlatywa ikhwelo ke kubaqhubi ukuba bafake amabhanti baphumle ngokwaneleyo yaye bangaqhubi bezintyintye ngotywala. Abo bangayithobeliyo imithetho yezendlela kuthiwa baza kukhomba umzonotywala.